Şimdi sana YouTube'da herkesin konuşmadığı ama yüzlerce kanalın sessizce para kazanamamasına sebep olan bir gerçeği söyleyeceğim. Görseller yapay zeka, ses yapay zeka, senaryo yapay zeka, edit yapay zeka ve kanal para kazanmaya asla açılmıyor. Ama işin ilginç tarafı şu: aynı yapay zekaları kullanan bazı kanalların para kazanması açık. Peki YouTube bu iki kanalı neye göre ayırıyor? Bu videoda sana yapay zeka ile içerik üreten kanalların neden para kazanamadığını ve nerede hata yaptığını adım adım göstereceğim. Şimdi çok az kişinin konuştuğu ama YouTube'un 2025'in sonlarına doğru net şekilde gösterdiği bir gerçeği söyleyelim. 2025'in sonlarında milyon aboneli bazı YouTube kanalları kapatıldı. Evet, yanlış duymadın. 100.000 değil, 300.000 değil, milyonluk kanallar. Üstelik bu kanalların ortak noktası şuydu: İçeriklerin büyük bir kısmı tamamen yapay zekaya bırakılmıştı. YouTube bu noktada şunu net şekilde gösterdi: abonen büyük olabilir, izlenmen yüksek olabilir ama kuralları ihlal ediyorsan seni sistemden silerim. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlemezsen, aylarca video üretip, edit yapıp, kapak tasarlayıp, yani kısacası saatlerini harcayıp günün sonunda YouTube'un sana şunu söyleme ihtimali çok yüksek: bu kanal para kazanmaya uygun değil. İşte bu yüzden bu video bilgi videosu değil, zaman kurtaran bir video. Yapay zeka ile içerik üretilen kanallarda başarılı olamamanın en büyük nedeni algoritma değil, ekipman değil, şans hiç değil. En büyük nedeni özgün olmaman. Şu an YouTube'a gir, herhangi bir konuyu ara. Aynı başlıklar, aynı küçük resimler, aynı konuşmalar ve sonra herkes neden izlenmiyorum diye soruyor. Şimdi sana YouTube'da gerçek özgünlüğün ne olduğunu, neden özgün olmayan kanalların büyüyemediğini net bir şekilde aktaracağım. Peki özgünlük nedir? Özgünlük, içeriğin bir insan tarafından yönlendirildiğinin net şekilde hissedilmesi. Videoda sadece bilgi değil, yorum ve bağlam olması, izleyicinin bu içeriği herhangi bir kanal da yapabilir dememesi. Eğer sen sadece yapay zekaya şunu söylüyorsan, bana bir senaryo yaz, seslendir, görsel üret ve çıkan sonucu hiç dokunmadan yüklüyorsan, YouTube seni üretici olarak değil, aracı olarak görür. YouTube 2026 güncel algoritmada şunu arıyor: bu videonun arkasında gerçek bir insan var mı? Yoksa bu içerikleri bir otomasyon mu üretiyor? Yani tamamen içerikleri yapay zeka mı tasarlıyor? Sadece yapay zekaya yazdırılmış, okutulmuş, yüklenmiş bir video özgün sayılmaz. Yapay zekayı kullanabilirsin ama anlatım, vurgu, bakış açısı sana ait olmalı. Videoyu sonuna kadar izleyin, çünkü en sonda yapay zeka ile para kazanmayı gerçekten açanların ne yaptığını anlatacağım. YouTube'da özgünlük yapay zekayı hiç kullanmamak değildir. Özgünlük, yapay zekanın senin kontrolünde olmasıdır. Eğer yapay zeka ile içerik üretiyorsanız bir özgünlüğünüzün olması gerekiyor. Yapay zekayı bir amaç değil de araç olarak kullanmanız gerekiyor. Yani yapay zekadan destek almanız gerekiyor. Sen sesi, görseli, videoyu, senaryoyu yapay zekaya tasarlattırıp bir de üzerine hiçbir yorum eklemeden olduğu gibi bu videoyu YouTube'a yüklersen, YouTube şunu söyler: bu videoyu herkes yapabilir. Peki ne yapmamız gerekiyor? Eğer özgün olmak istiyorsanız şunları yapmalısınız. Bir yapay zekanın yazdığı senaryoyu mutlaka yeniden yaz. Tekrar tasarla. İçerisinde düzenlemeler yap. Ve kritik noktalardan biri, kendi cümlelerini, örneklerini ekle içerisine. Senin seslendirmen yapay zeka bile olsa, seslendirmenin içinde duraklamalar, vurgu değişimleri ve metni birebir okutmak yerine insanlaştırılmış metin kullanmalısın. Yani videoda mutlaka ben olsam şöyle yapardım, burada dikkat edilmesi gereken nokta gibi kişisel yorum cümleleri kullanmalısın. Yani YouTube'a olabildiğince bu videoyu tamamen bir otomasyon hazırlamadı, benim katkı payım var hissini vermen gerekiyor. Yani YouTube bu içeriğin arkasında düşünen bir insan var, özgün bir insan var diyebilmeli. Kaldı ki velekim milyon aboneleri olan kanallara acımayan YouTube, senin yeni açmış olduğun bir yapay zeka kanalını hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde büyütmez. İkinci adımımıza geçelim: kopyalanabilirlik ve otomasyon. Adamın biri kamp kurduğunu söylüyor, YouTube'da eğitim satıyor, 10.000 lira fiyat çekiyor, tamam mı? Eğitimine katılan kişilere kalkıyor, geliyor, diyor ki ben sana diyor 10 dakikada 100 tane içerik üretmeyi öğreteceğim diyor. Tamam da kardeşim, YouTube yayınlamış olduğu politikalarda açık açık söylüyor: toplu üretilmiş içerikleri kapsadığını. Açıklığa kavuşturmak için bu politikamızda küçük bir değişiklik yapıyoruz. Ayrıca tekrar eden içerik politikasının adını özgün olmayan içerik olarak değiştiriyoruz. Bu tür içerikler, orijinal ve özgün içerikler yayınlayan içerik üreticileri ödüllendiren mevcut politikalarımız kapsamında hiçbir para kazanmaya uygun olmamıştır. Yani YouTube diyor ki, toplu üretimi yapılan otomasyon videolarına ben hiçbir şekilde para kazandırmam diyor. 15 Temmuz 2025 tarihinde bunu açık ve net bir şekilde politikasını güncelleyerek söyledi YouTube. Abi hala ve hala
Birkaç tane böyle eğitim kanalı sizlerden 10.000 lira gibi bir para alarak sizin emeğinizle, insaniyetinizle, hayallerinizle, umutlarınızla oynuyor. Oğlum sizi çok kötü üzerler. YouTube'da tamamıyla her şeyi yapay zekaya yaptırıp para kazanan kanallar var. Yok demiyorum. Günümüzde hala aktif bir şekilde para kazanması açık olan seslendirmeyi, videoyu, senaryoyu yapay zeka üretip paylaşıp bunun üzerinden yüz binlerce izlenme alıp para kazanan kanallar var. Fakat YouTube burada şunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki benim zaten böyle bir kanalım var. Peki bunu gören Ahmet ne yapıyor? Ahmet gidiyor ya ben de yaparım bu işi diyor. Zaten yapay zeka yapıyor her şeyi diyor. Birkaç yapay zeka uygulamasından ücretli kullanım satın alıyor. Aynı şekilde bütün videoları yapay zekaya ürettiriyor. Seslendirmeyi yapay zekaya yaptırıyor. Tamam bu adam kazanıyor ben de kazanırım diyor. Velekim üstüne adamın videosunun linkini alıyor, yapay zekaya atıyor, diyor ki ben bunun üretmiş olduğu içeriğin aynısını üretmek istiyorum. Benim içeriğimi de bu tarzda üret diyor. Alıyor aynı videoların benzerini çekerek para kazanma umuduyla YouTube'a başlıyor. Yapay zeka ile içerik üretip büyümek, uzun vadeli para kazanmak istiyorsanız, para kazanmanızın açılmasını istiyorsanız daha doğrusu bunu bir otomasyon üretiyor görüntüsü vermemeniz lazım. Yani sen video içerisinde robotik cümleler kullanıyorsan, arkada tamamen yapay zekanın yazdığı seslendirmeyi kullanıyorsan, içerisinde hiçbir şekilde kişisel yorum, farklı bir bakış açısı, hedef kitleye yapılan bir konuşma, video içerisinde izleyiciyle kurulan kişisel bir bağ yoksa tamamen robotik bir anlatım varsa YouTube bu içerik kopyalanmaya müsait ve tamamen yapay zeka üretiminde olan bir içerik olarak bunu görür ve senin videonun daha öneri servisini bile açmaz. Sonra gelip medya eğitime yazarsın. Abi benim videomu 10 kişi bile izlemiyor. YouTube para kazanmayı açarken ortak bir noktada tek bir şeye bakar. Bu kanal uzun vadede güvenilir mi? AI videolarda sadece bilgi döken videolar, izleyiciyle bağ kurmayan içerikler, bir videonun diğerinden kopuk olması YouTube'un en sevmediği şeylerden birisidir. Bir kere sen bütün içeriklerini yapay zekadan destek alarak üretiyor dahi olsan kanalın net bir amaca sahip olmalı. Eğitim mi, hikaye mi, analiz mi? Videolarının hepsi birbiriyle bağlanmalı. İzleyiciye net bir fayda vermeli. Özellikle yapay zeka kanallarında kesinlikle ve kesinlikle tek bir kitleyi hedef almalısın. İçeriklerin izleyiciye net bir fayda vermeli. Öğrendi mi? Bakış açısı kazandı mı? Zamanına değdi mi? Eğlendi mi videodan? Bu konuda güven oluşursa izlenmelerin artar, izleyici kalır, para kazanman açılır. Şimdi bu 3 maddede anlattığım şeyi tek bir noktada toplayalım istiyorum. Kafanızın karışmasını istemiyorum arkadaşlar. YouTube'un yapay zeka ile içerik üreten kanallarda baktığı şey, bu videoda bir bakış açısı var mı? Bu içerik başka bir kanal tarafından aynı şekilde üretilebilir mi? Kanal sahibi sadece yükleyen kişi mi yoksa üretici mi? Sonuca gelelim. Sorun yapay zeka kullanmak değil. Sorun yapay zekanın seni temsil etmesi. Yapay zekanın seni kullanması. Eğer yapay zeka günün sonunda senin yerine düşünüyorsa, senin yerine konuşuyorsa, senin yerine karar veriyorsa, her şeyi o hallediyorsa orada üretici sensin diyemeyiz. Peki yapay zeka ile para kazanma nasıl açılır? Bu konuda medya eğitimin kendi şahsi tavsiyeleri nelerdir? Gelin bunlardan bahsedelim. Yapay zekayı araştırma yapması için kullan. Konu başlıkları çıkartmak için kullan. Taslak hazırlatmak için kullan. Ama anlatımı sen yap. Örnekleri sen seç. Yorumunu sen ekle. YouTube bu kanalları yüksek değerli içerik olarak sınıflandırır. Örnek veriyorum. Belgesel anlatı kanallarından bahsedecek olalım. Görselleri yapay zeka üretsin. Sesi yapay zeka üretsin. Kurguya da yardımcı olsun ama hikayenin tonu sana ait olsun. Duyguyu sen belirle. Akışı sen yönet. İçerisine yorumlamalar kat. Çünkü YouTube için önemli olan hikayeyi kimin anlattığıdır. Nasıl üretildiği değil. Diyelim ki sen bir analiz kanalısın. Borsa kanalısın. Yapay zeka verileri toplasın. Grafiklerini üretsin. Bilgileri süssün. Matematiksel hesaplamaları o yapsın. Ama analizi sen yap. Riskleri sen söyle. Bakış açını sen ortaya koy. Örnek veriyorum. Bence haftaya Bitcoin düşüşte olacak de videonun içinde. Bunların hepsi tamamen birer örnek arkadaşlar. Eğer bunları uygularsan içeriklerin kopyalanamaz hale gelir, özgün hale gelir ve sen 2026 algoritmaya uygun bir yapay zeka kanalı olursun. YouTube yapay zekaya savaş açmadı. YouTube emeksiz çoğalmaya savaş açtı. Eğer bu videodan tek bir şey alacaksan şunu al. Yapay zeka ile içerik üretmek serbest. Ama yapay zekanın arkasına saklanarak kanal büyütmek artık bitmiş bir dönem. Doğru kullanan kazanır, yanlış kullanan aylarca çöpe içerik üretir. Artık bu videodan ne alacağınız da size kalmış bir şey. Evet, Medya Eğitim kanalından bu kadar. Bu tarz videolardan haberdar olmak ve bana destek olabilmek adına kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Ek olarak çıkmadan videoyu da beğenmeyi unutmazsan çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.